tahu, tari Gantar ini dipersembahkan untuk menyambut serta menghibur para tamu undangan. Tarian ini menggunakan gantar dari bambu dan tongkat dari kayu. Inilah persembahan tarian dari Sanggar Seni Batu Toron yang berjudul Burung Terbang. Menata tari Mary Febriati, menata musik Yosin Roy Putun, menata busana Rustiani, dan penanggung jawab Terbang. Selamat menyaksikan.